Salvete, salvete, bene venistis. Mihi nomen est Irene, ita sum hoc est nata sum in Italia et sum magistra linguae Latinae et Italicae. Mihi placent acroamata. Quid sunt acroamata? Acroamata barbarice sunt podcasts. Mihi placet acroamata audire. Mi placet acroamata audire. Ergo acroamata non solum audio, non modo audio, sed etiam facio. Qui assi tibi quoque placet acroamata audire, poteris mea quoque audire, et simul eodem tempore linguam latinam discere, quod bonum est et animum laxare et audire res leves iucundas quae tibi placent ego non unum sed tria acroamata facio unum est hoc satura lanx aliud est litterae latinae simplices in quo narro historiam litterarum latinarum lingua latina simplici utens et tertium est rara avis rara avis est acroama in quo non sola loquor sed cum hospitibus loquor collocor non sum sola illic sed colloquimur ego et ali homines ergo tria acroamata mea sunt litterae latinae simplices de historia litterarum latinarum satura lanx de me de lingua latina de omnibus argumentis et rara avis de colloquis inter me aliosque homines habitis sed nunc veniamus ad rem Venire ad rem significat ad argumentum, ad nucem, ad medullam per venire. Et tres est quaestio, est interrogatum. Nam interdum hoc est non nunquam, sed interdum homines me rogant an latine loquar cum liberis meis nam duas filias habeo mihi sunt duae filiae cuius altera agit primum annum aetatis et altera tertium agit ergo sunt filiae ad modum juvenes valde juvenes aetate sunt parvae, sunt puellae et homines curiosi sunt, cupidi, avidi sunt, sciendi an colloquar latine cum filiabus meis. Nam dicunt tu linguam latinam doces potes bene loqui latine cur non loqueris latine cum filiabus tuis et in hoc acroamate respondeo ergo si tibi quoque est rogatum hoc si tu quoque hanc quaestionem agitas neque dormire potes noctu qui a te rogas mm, loquiturne latine cum filiabus sui sirene hic abebis responsum meum et responsum est minime non loquor latine cum filiabus meis vel non dum loquor latine cum filiabus meis et dicam causam dicam cur non loquor latine cum filiabus meis causa est causa pertinet ad animum ad animum meum, ad mentem meam, et causa est satis simplex. Mihi valde placet sermonem meum patrium. Amo linguam italicam, amo linguam latinam quoque certe, sed lingua mea fortasse vel magis amo, quia est mea, nata sum in Italia, Adolevi in Italia, primas amicitias, conserui coniunxi in Italia, um, scolas multas frequentavi in Italia, luceum, ludum, et uh, cetera. In Italia frequentavi, scolas audivi in Italia, et uh, parentes mei, mater et pater, sunt Itali Et in dea pueritia hoc est iam cum essem ego puella me alloquebantur italice tantum. Ego non sum bilinguis, non novi in pueritia duas linguas, sed unam tantum linguam novi unam linguam didici hoc est meam patriam italicam. Et postea addidici etiam alios sermones, anglicum, francogallicum, latinum, graecum, et ita porro. Sed, in pueritia, unam tantum linguam cognoscebam. Bene, et sentio nexum vinculum ligamen esse satis strictum inter me, mentenque meam, Corque meum et sermonem italicum. Nam sermo italicus mihi est maxime familiaris. Mihi mi est optime cognitus. Optime cognosco sermonem italicum, quia est meus. Et tamen, cum essem junior, cum essem adulescens, cum essem junior valde amabam etiam sermones externos extraneos amabam sermonem latinum graecum antiquum eh, franco gallicum germanicum amabam sermones et valde mi placebat linguas discere et etiam mi placebat intellegere Qua ratione linguae discantur, curiosa eram sciendi de rationibus quibus cerebrum nostrum quibus mens sermones addiscit. Et ergo putabam, si liberos habebo, si mater ero, sine dubio eh, liberos meos alloquar non uno tantum sed duobus vel pluribus sermonibus volebam liberos meos futuros bilingues facere ut dicitur sed postea aliquid factum est sed postea aliquid accidit filia mea magdalena nata est anno unde bis mille eh, anno bis unde vicesimo et volebam eam alloqui et italice et gallice qui a eo tempore cum filia mea magdalena nata est non in italia sed in gallia belgica vivebamus ergo linguam gallicam quotidie omnibus diebus adhibebam et dixi alloquar magdalenam et italice et gallice sed postea ut dixi magdalena nata est et et natura natura venerunt in mentem verba italica et mirum videbatur eam Alio sermone alloqui quam italico. Mihi mihi fuit naturale eam alloqui italice tantum. Quia lingua italica ut dixi mihi tam familiaris est ut sit lingua familiae lingua affectum lingua cordis et non modo vocabulis quid dicam, vocabulis statutis, utor, sed etiam vocabulis fictis, diminutivis, scitisne, nonne, cum loquimur, cum infantibus, non dicimus verba semper optima et um, constituta, sed utimur formis diminutivis, bellulus, o et hoc poteram facere italice neque tam bene facere poteram gallice qui a etiam lingua etiam si linguam gallicam optime novi tamen non est lingua mea non est lingua patria et idem etiam de lingua latina cogitavi ergo no lui non volui Filias meas alloqui Latine, sed Italice tantum. Estne hoc iustum Estne rectum? Estne mendum? Nescio, sed est quod cor meum sentit. Ergo nunc filias meas Italice alloqui solio, hoc est cum is... Italice loquor, sed interdum etiam Gallice legimus et interdum per iocum, iocose, Latine loquimur. Et in animo habeo, in animo habeo, uh, eas docere Latine, si volent, si cupient, cum um, erunt paulo maiores. Cum maiores aetate erunt, eis proponam ut discant a me sermonem latinum. Ut dixi, nescio num hoc sit justum, sed de, de corde non opinatur, nonne, ergo sine dubio filis meis proponam plures sermones discendos, neque tantum italicum, sed id non facio quotidie et semper, quia lingua quam um, elegi in, dicamus, commercio nostro est italica. Quid censes de hoc? Schio aliquos homines esse qui alloquantur latine liberos suos et hoc est optimum erunt liberi vestri fere alteri cicerones alter cicero nonne ergo curiosa sum ego quoque curiosa sum sciendi sententias vestras bel exempla si liberi vestri locuntur latine. Hic est finis huius acroamatis, si vis potes depromere scolam gratuitam de Catullo quam tibi paravi. In proximum et vale.